Rojala Assembly Constituency Haikaba Barata Hazla Block Committee Nengai Sentini Press Meeting of Haika ang Block President Tei Orozawa Ali Logawa Tomo Baronganang Samuel Devorma Chini Block ni Secretary Tei Chini Block ni Cashier Baronganang Mukesh Tei Ani Ganawa Tongo Amin Devorma Organizing Secretary Tei Chini Block Committee ni Members Rok Tongo Tini Seng Press Meeting of Haime Nika Omono Chini Barata Rojala Assembly ni Andaro West Rojala ADC Village O Tini Seng Kanaka Haikeba Nukha Kisu BJP ni Netritewo Borok Om Haikeno Sauze Agiwo Tiprama Tatong Mani Tiprama Tano Hamza Yawe BJP was joining Haika 29 family 97 voters 29 family ni 97 voters Borok Tiprama Thana Yakare BJP o Thangane Tini Jeng Kisha media Onukha Abo Jeng Saimana Tei Jeng Khobar Bonakha Jeng Saimana Je Oje Tiprama Thana Yakare BJP o Thangane Humane Abo totally false Abo Mitha Tamni Humale Borok Jeng ADC election finance Kang Mahino Aborok IPF Tikurikha Boroni supporter Kurikha Nai Tiprama Tha finance Bagai Saitok Jak Tiprama Tha finance Bagai Borok Dofani Bagai Soi Samung Khainani Ya Borok post Ba position Manan Bagai Borok Saitok Lai Dong Dofano Borok no Phai Thansani Chobawa Khaidi Hane Borok no Sawi Borok Phainani Saitok Laika Phiaba Abon Yagolo Jeng Naikha Jeng observe Khaika Ang Niyeso Block President Tongmani Ang Borok no CCC niya Je Borok Tiprama Tha Tong Hane Chini Block Committee ni Ngibo Borok no Je Tiprama Tha Phai Hane Jeng Truly Jeng Saimano Je Borok Jeng Bai Phas Phayak Ar Tabuk Borok Asomoyo Borok Jeng Bai Phayo Hane Buibai Kisa Misa Khanajak Mani Bagai Borok Tabuk Teisa Borok ni Saksak no proof Khaina Nayo Je Jeng Tabuk BJP o Thangnani Hane media tei phonuk jagai Borok abono mileage nanan bagai aborok Saitok Lai Dong Jeng abono sana nayo tini Oje Tini Borok Haike media o BJP no Tiprama Thana Yakare BJP o Phaini Samane abo totally false Jeng amo Phai Hane Jeng truly Jeng Saimano Je Borok Jeng Bai Phas Phayak Ar Tabuk Borok Asomoyo Borok Jeng Bai Phayo Hane Buibai Kisa Misa Khanajak Mani Bagai Borok Tabuk Teisa Borok ni Saksak no proof Khaina Nayo Je Jeng Tabuk BJP o Thangnani Hane media tei phonuk jagai Borok abono mileage nanan bagai aborok Saitok Lai Dong Jeng abono sana nayo tini Oje Tini Borok Haike media o BJP no Tiprama Thana Yakare BJP o Phaini Samane abo totally false Jeng amono Borok no aborok no Tiprama Tha o Jeng Bai support Lai Thansani Mayo Buagrano Logere Nani Borok Kundino Phayako Abo totally false Amono Chini Borong Gunang Block Secretary Samuel Devorma Bo jehetu nearest wa tongma ba tei bo chini secretary bo amono te rik sawi clear ke sawi khana ranai ang bono tabu jora ya phar bele hambai sini media rono tini 9 तारीख May 2023 Sungnuka social media wo Takarjola 12 Takarjola assembly ni bisingo khobjak West Takarjola ADC village o tini kaisa BJP ni joini program ni sing social media wonuka abono nugui singtini Tiprama Tha ningi singobon singtini saranayo tini wo borok je sakao jagao 29 family haikaba 97 voters Tiprama Tha yakari BJP habbo ni borok je samani abo totally false abo sing saimano aborok sabo sing Tiprama Tha pulanchini tabu jora sing khaipayo sing sabo boro thang sabo bo poison sabo tong sing jotono saimano
어머니 비싱어 디니오 버럭 제 사가 시니 tifralen hay ka gerta tifralen no borok nasigi nuhuro tal hai hepon ni borok saman abo totally false abo sung saimano aborok sabo sung tipramo tha pulenchini tabhu jora sung khaipayo sung sabo boro thang sabo bo boisung sabo tong sung jotono saimano 어머니 비싱어 디니오 버럭 제 사가 시니 tifralen hay ka gerta tifralen no borok nasigi nuhuro tal hai hepono tangi masugia thigno talne ke nasigi nuhuro hepono tangi meya কিন্তু তিনি অমাহাই কক সানাই রক সালসা বরক bo tifralen huni borok bo rasa dikhlai khaija ang sanan musuma ko mahai tini o borok je tifralen hni borok ja agiwo je sai family ang tini ke borok ni proof manka borok buku basimi se tipara sana mo thangnai hai ka ba tifralen hni borok sani tung bon baganya tini sung proof manka tipra mo thani bumung nawi BJP o habai borok tisu ta facility nanan bagai borok tinu mahke aborong borok ni mungwi borok omhake tini social media borok viral khala hasi tebo sanamu sungo jagao tino jagao je mukhang nukjangnai haika je ar thanai rok ti pramo thawo tabo sujora borok salsabo meeting go ongkhuria salsabo borni sini tipralen haika gerta tipralen bagi borok sak tharmung gri borok bahke tiparmo thang mangkhaba borok tiparamo thanung ke sini bar ta galawo kebang sini akara tongo sini leader tongo borno borok nukhumu sungbo saiman khumu sungbongno tiparamo thani sung takon sung saini hasi even 2023 ni nirbachon borok bud buriya sungno bahke borok tiparamo thang mangkha borok tiparamo thani saman ingke jas BJP borok malis nana bagisi borok ekdino thingnu borok tini saka tifralen nangu tiprasane bagi dokhana bagi tini tamgai tipralana hamje oi borok tipralen riya no rimeya naino hanjama jaga borok tini tangi thangka obono sungle tini proof mangka borok dokhani bagi tai